ʻAlu mai tau maʻu e fefine, pea mālō e laumālie mo e lelei ʻa e fāmili kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he fakaakoʻanga ni he efiafi Mōnite hono kotoa. Talitali lelei kimoutolu, fakatauange pē ʻoku tokamālie pē meʻa hono kotoa pē mei ʻapi na. ʻAho fakafiefia eni, ngaahi ongoongo kotoa pē ʻoku talaki ʻi Aotearoa ni he efiafi ni. ʻA e ʻamanaki ke move ki he level 1 toenga ʻo Nuʻusila ni ʻi he pō ni, tukupō he pō ni, pea toenga leva ʻAokalani ni ʻi he level 2 ʻi he Pulelulu. Pea ʻoku ou tui ko e ongoongo fakafiefia ia. Ka tau fakafetaʻi pē muʻa pea mo e Saame kuo kamata ʻaki ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni, ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki ʻa e moʻui ʻoku tau maʻu. Ko e hala fononga naʻa tau fononga mai ai ʻi he fakataputapui, pea aʻu mai ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Te u hanga ʻo fehuʻi kiate au, pe naʻe makatuʻunga nai he hā ʻeku hao? Naʻe ʻi ai nai haku lelei? Fakafetaʻi pē ʻoku ta fakamoʻoni kotoa pē ʻi he efiafi ni, ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua ʻa e moʻui ʻoku ta maʻu ʻi he efiafi ni. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. Tau aʻu mai eni ʻi he efiafi ni ki he konga hono 11, pea ko e konga fakaʻosi eni ʻo ʻetau fononga mai ʻi he tohi ʻa Lute. Konga fakaʻosi eni ʻi he vahe ko ia hono 4, veesi 13 ki hono 22. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki atu pea mei he polokalama ni talu mei he kamataʻanga. Pea mālō muʻa hoʻomou kei meʻa mai, kei tuku taimi ke mou meʻa mai ki he polokalama ni talu mei he kamataʻanga. Lute vahe 4 veesi 13 ki hono 22. Ko ia naʻe ʻomi ʻe Poasi ʻa Lute, pea hoko ia ko hono ʻunoho. Pea ʻi heʻene ʻalu kiate ia naʻe foaki kiate ia ʻe Sihova ke feitama, pea ne fanauʻi ʻa e tama. Pea naʻe pehē ʻe he kau fefine kia Naomi, Fakafetaʻi kia Sihova, ʻa ia naʻe ʻikai tuku liʻaki koe taʻe hao kāinga, koeʻuhi ke hoko ʻo ongoongolelei hono hingoa ʻi ʻIsileli. Pea ʻiate koe ia ko e fakaakeake moʻui, pea ko e tauhi kiate koe ʻi hoʻo motuʻa, koeʻuhi ko hoʻo taʻahine ʻi he fono, ʻa ia ʻoku ʻofa kiate koe, ʻa ia ʻoku lelei lahi kiate koe ʻi he tama tangata ʻe toko fitu kuo ne fanauʻi kiate ia. Pea naʻe toʻo ʻe Naomi ʻa e tamasiʻi, pea ʻai ia ki hono fatafata, pea hoko ia ko hono tauhi. Pea naʻe fakahingoa ia ʻe he kau fefine hono kaungāʻapi ʻo pehē, Kuo tupu ʻa e tama kia Naomi. Pea naʻa nau ui hono hingoa ko ʻOpeti. Ko ia ia ko e tamai ʻa Sese, ko e tamai ʻa Tēvita. Pea ko e ngaahi toʻutangata eni ʻo Felesi, naʻe tupu ʻia Felesi ʻa Hesiloni. Pea tupu ʻia Hesiloni ʻa Lame, pea tupu ʻia Lame ʻa ʻAminatapi, pea tupu ʻia ʻAminatapi ʻa Nasoni, pea tupu ʻia Nasoni ʻa Salimoni, pea tupu ʻia Salimoni ʻa Poasi, pea tupu ʻia Poasi ʻa ʻOpeti, pea tupu ʻia ʻOpeti ʻa Sese, pea tupu ʻia Sese ʻa Tēvita. Ko e kaveinga ʻo e pōpoaki ʻo e efiafi ko eni ʻoku pehē, mei he taʻeʻiloa ki he māʻolunga taha. Mei he taʻeʻiloa ki he māʻolunga taha. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki he ʻaho fakakoloa. Mau kau fakataha pē ʻo hiki e fakafetaʻi ʻi he efiafi ni, pea mo e Saame kuo mau kamata ʻaki ʻEiki. Ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki ʻa e moʻui ʻoku ou maʻu ni. ʻAloʻofa mātā pē ʻa e ʻAfiona. Mau hanga ʻo fakafehuʻia ʻi he efiafi ni, pe ko e makatuʻunga ʻi he hā ʻemau hao pea mei he mahaki fakaʻauha ko eni. Fakafetaʻi ko e tali, ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki. Mau lotu atu ʻEiki he houa ko eni, ko kinautolu kotoa pē houʻeiki fanongo ʻoku meʻa mai ki he pōpoaki. Ko ʻemau lotu ʻEiki ke hanga ʻo fakatauʻatāina kinautolu pea mei he ngaahi haʻisia kotoa pē kuo hanga ʻe he tēvolo ʻo haʻisia ʻaki ʻenau moʻui. Tuku muʻa kae fakaulo mai hoʻo maama, pea ke ʻomi ʻa e tali mahino. Pea hokohoko atu hoʻo tauhi kimautolu, mo hoʻo tokonaki mai e lelei taha maʻa ho kakai ʻEiki. Folofola mai ʻi hoʻo tamaioʻeiki ki ho kakai. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mei he taʻeʻiloa ki he māʻolunga taha. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e tuʻunga kuo ke ʻi ai, pe kuo ke fou mai ai. Ka naʻa tau fononga mai ʻi he tohi ʻa Lute ʻi he vahe ʻuluaki, ʻo aʻu mai eni ki he vahe fakaʻosi. Kapau ʻe ʻi ai ha, te tau hanga ʻo fehuʻi kia Lute, pe ko e hā nai ʻene ongoʻi ʻa e tuʻunga naʻa ne fou mai ai. ʻOku ou tui ʻe taʻetui ʻa e tokolahi ia ki he tuʻunga kuo tau aʻu ki ai ʻi he ʻaho ni. Kapau te u talaloto ʻi he efiafi ni, pe ko e tuʻunga kuo u aʻu ki ai ʻi he efiafi ni, pe naʻe tuʻunga nai ʻi he hā. ʻOku ou kei fakafehuʻia pea ʻoku kei taʻetui pē au ki he tuʻunga kuo u aʻu ki ai ʻi he efiafi ni, mo e moʻui kuo u maʻu ko eni. ʻE tatau tofu pē pea mo Lute. Naʻa tau kamata mei he vahe ʻuluaki ʻo haʻu ai, ko e fefine uitou pea haʻu pea mei he fonua hiteni. Pea haʻu ai pea naʻe fakahingoa ʻaki pē ia ʻa Lute ko e Moape, pea Lute ko e uitou. ʻO aʻu mai ai ʻo aʻu ki he vahe ko ia hono fā, kuo mafuli leva e talanoa ia kia Lute. Kuo ʻamanaki eni ia ke ne hoko ko e uaifi. Kuo toe fakafoki mai ʻa ʻene ʻamanaki kiate ia. Hangē e foʻi talanoa ʻo Lute, hangē nai ha fananga. Ko e hā nai hoʻo talanoa ʻi he efiafi ni? Kapau te tau tala hoʻo talanoa ʻi he efiafi ni, ko e fananga nai? ʻOku ke tui nai ki he hala fononga kuo ke fou mai ai? Ko e tohi ʻa Lute, vahe ʻuluaki naʻe veesi 22, vahe ua naʻe veesi 23, vahe hono tolu naʻe veesi 18. Pea ko e vahe fakaʻosi, vahe hono fā, naʻe veesi 22. Feʻunga pea mo e veesi pē ʻe 85 ʻa e talanoa masani laulōtaha ko eni ʻo Lute, he ko e talanoa ʻo Lute, ko e talanoa ʻata tatau pē ia ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ʻa e Poasi fakahēvani kia koe pea mo au. Fakafofongaʻi ʻe Poasi, ʻa e Poasi fakamāmani, ʻa e feilaulau pea mo e kelesi ko ia naʻe tulimui ʻia Lute. Naʻa tau fakakaveinga foki eni ʻa e tohi ʻa Lute, ko e kelesi tulimui, pe ko e ʻofa tulimui. Pea aʻu mai ʻa Lute ki he tuʻunga ko eni, ko hono talanoa eni. Naʻe hiki tohi ia feʻunga pē mo ha veesi ʻe 85. Ko e hā nai hoʻo talanoa mo hoku talanoa? Pea ko e fononga ē ʻa e finemui uitou ko ē. Mahalo pē naʻe nofo pē naʻe ha ʻamanaki kiate ia ʻi Moape. Pea haʻu ai ʻo mali pea mo e taha e ongo foha ko eni, ʻo Naomi. Pea aʻu ki ha tuʻunga ʻoku ʻalu pē ʻa ʻene tuʻunga ki lalo. Ko e uitou ia. Kae hanga ʻe vahe hono fā ʻo hiki kitautolu he fonongaʻanga ko ia ʻa Lute. Pea mei he taʻeʻiloa, naʻa ne haʻu ai pē ia ki Pētelihema, ʻikai ke ʻilo ia. Fakahingoa pē ia Lute ko e Moape, Lute ko e uitou. ʻIkai ke ʻilo ia. Pea aʻu mai ki hono fakaʻosinga, ʻoku ʻave ki he talanoa ʻo Lute, ʻo ʻave ia ki he tumutumu. Pea mei he taʻeʻiloa ki he māʻolunga taha. Te tau sio ai ki he fakakaukau ko eni fakaʻosi, ʻa e ngaahi aʻusia ʻa Lute. Te tau sio ki ai ʻi heʻene fononga mai ko eni. Pea lolotonga ʻetau fakakaukau ki he meʻa naʻe fai ʻe Poasi fakamāmani kia Lute, ʻoku tau fakakaukau ai pē ki he meʻa naʻe fai ʻe Poasi fakalangi kia au kae ʻumaʻā koe. Pea ʻoku hanga leva ʻo fehuʻi ʻa e ʻofa ko eni. Ko e hā au ki he ʻOtua? Ko hai au kiate koe ke u maʻu ai ʻa e ʻofa ko eni? Fakakaukau pē tolu te u toʻo mai ʻi he efiafi ni ke fakaʻosi atu ʻa e tohi ko eni ʻa Lute. Fakakaukau pē tolu, fakakaukau ʻuluaki. Ko e aʻusia ko eni ʻa Lute ʻi heʻene tatali ko eni ki he tāpuaki pea mo e huhuʻi naʻe fai kiate ia. Talanoa e vahe hono tolu, veesi 13 pea mo hono 14. Ko eni e kole ko eni ʻa Poasi. Naʻa ne talaange kia Lute, tatali he pō ni, pea pehē ʻi ʻapongipongi. Tatali he pō ni, kae aʻu, ʻo aʻu ki ʻapongipongi. Ko e talaange eni ko ē ʻe Poasi ko ē kia Lute. Ko eni ko e aʻusia ʻuluaki eni. Ke ne tatali ʻi he pō ko eni. Fāmili, ʻoku tau nofo kitautolu ha māmani ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo faʻa makātaki. ʻOku ʻikai ke tau lava e faʻa tatali. Ko ʻetau ō pē ki ha feituʻu ʻoku fiemaʻu haʻatau meʻa, ʻoku tau fiemaʻu pē he taimi ko ia. ʻOku ʻikai ke tau kiʻi lava tatali, ʻoku ʻikai ke tau lava makātakiʻi ha meʻa ʻe taha. Ko e pole ko ē ʻo e efiafi ni, ʻe malava nai ke ta kiʻi tatali siʻi hifo? ʻE malava nai ke ta kiʻi taimi siʻi hifo ke ʻoleva ke maʻa ʻa e ʻaho? Fakatokangaʻi ange, tatali he pō ni, pea ʻe pehē ʻi ʻapongipongi. Kae ʻoua leva kuo matafi e loa ʻo e poʻuli ʻo e fonongaʻanga. Tau lolotonga fononga atu eni he fuʻu fononga poʻuli lōlō ʻoku tō hotau māmani. Ko e pole, te tau lava nai ʻo kiʻi tatali hifo, ʻo kiʻi kātekina, tau kiʻi fononga pē pea mo e ʻOtua ʻi he poʻuli lōlō ko eni, kae ʻoua leva kuo aʻu ki he ʻapongipongi. ʻOku ne fakapapauʻi mai eni, lolotonga e poʻuli lōlō ʻoku tau fononga ai, fāmili, houʻeiki fanongo, ʻE ʻi ai ʻa e fiefia ʻi he ʻapongipongi. Ko e meʻa eni naʻe hoko kia Lute. Naʻa ne tatali pē ʻi he pō ko eni, kae leva kuo ne fakapapauʻi ʻa e tāpuaki ko eni. Pehē ʻa punake, ka kuo ke ongoʻi mafasia pe kafo ʻa e loto, ʻo ʻikai tonu ʻa e fakakaukau, kuo ne palōmesi te ʻa e fakakaukau. Kuo ne palōmesi te ne ʻoatu ʻa e mālohi mo ʻa e tāpuaki ko e nonga. Hili ʻa e ʻuha ʻe tō mai ʻa e laʻā. Pō ni kae ʻoleva kuo ʻaho. ʻI he hili ʻa e poʻuli ʻe maʻa mai ʻa e ʻaho. Filipai vahe 1 veesi 6. ʻOku ou ʻilo pau ʻa e meʻa ko eni, koeʻuhi ko ia kuo ne kamata ʻa e ngāue lelei ʻiate kimoutolu, te ne fakahaohaoa ia ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi pē ia ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate koe pea mo au. Ka ko e pole ko eni, ke ta kiʻi taimi siʻi hifo, ke ta kiʻi tatali hifo pea mo ia, ke ʻoleva ke maʻa mai ʻa e ʻaho. ʻI he lolotonga, uhouhonga e poʻuli tuʻu e fonongaʻanga, ta kiʻi tatali ʻaho. ʻI he lolotonga, uhouhonga e poʻuli tuʻu e fonongaʻanga, ta kiʻi tatali pea mo ia, kae ʻoua kuo maʻa mai ʻa e ʻaho. Fakatokangaʻi ange ʻa e tatali ʻa Lute, naʻa ne tatali ia ʻi he lalo vaʻe ʻo Poasi. Pea naʻe tokoto ia ki hono vaʻe ke ʻoua ke ʻapongipongi. Fāmili, houʻeiki fanongo, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ke ta tatali ai, ka ko e ta tatali ʻi he lalo kolosi ko ia ʻi Kalevale. ʻA ia ko ē naʻe tatali ai e faʻē ko eni pea mo ʻene tama, pea tō ai pea mo e lea ko eni pea mei he fofonga ʻo Sīsū. ʻE fefine, ko ena hoʻo tama. ʻE tama, ko ena hoʻo faʻē. Kapau pē te ta kiʻi tatali siʻi hifo, ke ta kiʻi tatali pea mo ia, ke ta tatali ʻi hono lalo kolosi, ʻi hono lalo vaʻe ʻi Kalevale. Ko eni e fakaʻanaua e fatu Saame, Saame 61, veesi 1 ki hono 4. Ko eni ʻa e ʻanaua ʻa e fatu Saame: ʻE ʻOtua, ke ke fanongo ki heʻeku tangi, tokanga ki heʻeku lotu. Te u tangi kiate koe mei he ngataʻanga ʻo māmani, ʻo ka taʻomia hoku loto. Ke ke tataki au ki he maka ʻoku māʻolunga hake ʻiate au, pea mālohi ki he fili. Veesi hono 4: Te u nofo maʻu ʻi he fale fehikitaki ʻo taʻengata. Te u falala ki he malu ʻo ho kapakau. Fāmili, lolotonga e poʻuli tuʻu e hala fononga ko eni ʻoku tau fononga ai, tuku muʻa ke ta kiʻi tatali siʻi, pea ta kiʻi taimi hifo ʻi he malu e kapakau ʻo ʻAtonai Sihova. Kae ʻoua leva kuo maʻa mai ʻa e ʻaho. Ko e pole eni kiate koe pea mo au. Mahalo pē ko e niʻihi kuo nau pehē, ʻoku fuʻu tuai ʻetau fiu mo ʻalu ʻaki e fakangofungofua. ʻOku ʻikai ke ta faʻa lava ʻa e tatali pea mo e kātaki. Ka ko eni naʻe talaange ko eni ʻe Poasi kia Lute, kiʻi tatali hifo he pō ni kae ʻoleva kuo maʻa mai ʻaho ʻapongipongi. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomi ʻe Tēvita he fatu Saame, ke ta nofo maʻu ʻi he fale fehikitaki ʻo e ʻOtua taʻengata. Ke ta falala ki he malu ʻo hono kapakau, ke ne hanga ʻo fakamalumalu koe pea mo au lolotonga ʻa e faingataʻa. Fakakaukau hono ua. Ko e fakakaukau ʻuluaki, ko e aʻusia ko ē ʻa Lute, naʻa ne tatali ʻi he poʻuli kae ʻoua kuo maʻa mai ʻa e ʻaho. Pea ko e tatali ʻa Lute naʻe tatali ia ʻi he lalo vaʻe ʻo e Poasi fakamāmani. Pea ko e pole ia kia koe pea mo au, ke ta tatali ʻi he lalo kolosi ʻo Kalaisi, ke ta fakamalumalu ai ʻi he malumalu ʻo hono kapakau. Ko e fakakaukau hono ua, pea mei he taʻeʻiloa ki he māʻolunga taha. ʻA e finemui uitou, ʻa ē ko ē ʻoku ʻikai ke ʻilo he sōsaieti, kuo aʻu mai ki ha tuʻunga kuo elevate pē pea mei he māʻulalo taha he sōsaieti ko eni ki he tumutumu pe ko e māʻolunga taha. Ko e aʻusia ko eni, ko e teuteu ke fakahoko ia ko e uaifi ʻa Poasi. ʻOku liliu ʻi he vahe 4 ko ē veesi 13, ko ia naʻe ʻomi ʻe Poasi ʻa Lute, pea hoko ia ko hono unoho. Liliu fakapālangi, so Boaz took Ruth and she became his wife. Ko e foʻi lea ko eni ko e took, ʻOku ʻuhinga ia to carry away. Ke ne ʻave ia. Fāmili, ko e ʻata tatau eni ʻoku tau tatali ki ai. ʻOku tau ʻamanaki atu ki he Poasi fakamāmani, ha ʻaho te ne foki mai ai, ke carry away koe pea mo au. Ke ne ʻave koe pea mo au. He ko e taʻane pea mo e Lami, ke haʻu ʻo ʻave ʻa hono kakai. ʻO hangē ko hono ʻave ʻe Poasi ʻa Lute, ʻoku pehē tofu ʻetau ʻamanaki ki he Poasi fakalangi, ʻa e ʻaho te ne haʻu ai ke carry away koe pea mo au. Ko e palopalema pea mo e fehuʻi, are you ready? ʻOku ke mateuteu nai ki ai? ʻOku ke mateuteu nai ki ai ke hāʻele mai e Poasi fakalangi, ke ne carry away koe pea mo au, ke ne ʻave koe pea mo au ki he ʻapi ko ia kuo ne hanga ʻo teuteuʻi? Hangē pē ko eni ko Lute. Naʻe tatali ʻa Lute ʻi he ʻuliʻuli ʻo e pō ʻaho. Pea ko e tataliʻanga ʻa Lute ʻi he lalo vaʻe ʻo e Poasi fakamāmani. ʻE tonu ʻeta tatali, ka ta nofo maʻu ʻi he lalo vaʻe pe ko e malumalu, pe ko e kapakau ʻo ʻAtonai Sihova. Ke aʻu ki he ʻaho te ne foki mai ai, ʻoku ʻilo kitaua, ʻoku ta malu pea ʻoku ta mateuteu ke ʻave kitaua. Ko e taimi eni ko ē ʻoku tau hanga ʻo fakafehuʻia ʻoku tau ʻilo ai e kelesi ʻa e ʻOtua. Ki he kaunanga ko eni. Ko hai au, ko e hā au, hoku ʻaneafi, tatau pē pea mo Lute, ke hanga ʻe Poasi ʻo ʻave ia, pea mo e tuʻunga naʻa ne ʻi ai. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe totonu, ko e ofi taha ia. Ka naʻe ʻikai ke ne fie fai ʻe ia e ngāue ko eni naʻe fai ʻe Poasi. Pea hoko ai ʻa Poasi ia, ko e kinsman redeemer ia. Ko e koeli ia. ʻO ʻikai ke ne toe tokanga ia ki he ʻaneafi. Ka ne hanga ia ʻo huhuʻi ʻa Lute. Ko e ngāue tatau naʻe fai ʻe Sīsū kia koe pea mo au. Naʻa ne fakamoleki kotoa ʻene koloa ʻi hono taʻataʻa naʻa ne hanga ai ʻo huhuʻi koe pea mo au. Pea kuo mate kotoa ai hota ʻaneafi, ka ne huhuʻi ʻo ʻave koe pea mo au. Pea mei he māʻulalo taha, pea mei he taʻeʻiloa, ke ʻave koe pea mo au ʻo ʻeleveiti, ke ui koe pea mo au ko e pilinisesi, pea mo e pilinisi ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻEfesō vahe 2 veesi 8 ki hono 10. He ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa pē ʻi he tui. Pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. Ko eni ʻa e ʻofa tulimui. Ko ʻene ʻave au pea mei he taʻeʻiloa ki he māʻolunga taha. Veesi hono 9. ʻOku ʻikai ʻi he ngaahi ngāue telia naʻa pōlepole ai ha tangata. Fakafetaʻi pē ʻoku ʻikai ke tau ngāueʻi ha foʻi meʻa ʻe taha. Telia naʻa tau pōlepole, he ko e māmani ʻoku tau moʻui ai he ʻaho ni, ko e māmani ʻoku pōlepole tangata ʻi heʻene meʻa ʻoku ne malava, ʻi he ngāue ʻoku ne fakahoko, pea mo e paʻanga ʻoku ne hanga ʻo maʻu. Kae fakafetaʻi, ko e ngāue maʻataʻatā naʻe fakahoko ʻe Poasi fakalangi, naʻe fakaʻilongaʻi ʻaki pea tohi ʻaki hono taʻataʻa, ke ʻave ai koe pea mo au, pea mei he taʻeʻiloa ki he māʻolunga taha. Ko e veesi 10. He ko ʻene ngāue ʻa kitautolu kuo fakatupu ʻia Kalaisi Sīsū. Ko koe pea mo au, ko e product. Ko e product koe pea mo au, he pekia ko ia ʻa Kalaisi. ʻO ʻilo ai koe pea mo au, ko e paea, ko e liʻekina, ko e taʻeʻiloa. Ko e niʻihi ia ʻoku ʻiloa he ako, nautolu he Kolisi ko Tupou, ʻoku ui nautolu ko e kau taʻeʻiloa. Ko koe pea mo au, ta kau kitaua ai, hala he fika pea mo e laukonga. Pe naʻe tupu he hā, ʻa e fakaʻohovale ange pē, kuo ʻave koe pea mo au pea mei he takele ko eni ʻo e taʻeʻiloa, ʻo hiki pē ki he māʻolunga taha. ʻOku hanga ʻe Lute ʻo ʻi pē ko e Poasi fakalangi, naʻe ʻikai ʻaupito ke toe sio ia ki hota ʻaneafi. Ka ne hanga ʻo ʻave koe pea mo au, pea mei he māʻulalo taha ki he tumuʻaki, pe ko e taupotu taha. Ko eni ʻa e kelesi tulimui ʻa e ʻOtua. Pe ko e ʻofa tulimui ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fai kia koe pea mo au. Lolotonga pē ʻetau fehangahangai pea mo e ngaahi faingataʻa, ʻoku ta kei malu pē, ʻoku ta kei hao pē. Moʻui ko ā, ʻoku totonu ke tau fakafetaʻi. He ko e mana, ko hoʻo moʻui pea mo ʻeku moʻui, ko e mana ʻa e ʻaho ni ʻeta lavengamonū ai. He ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ia kehe. Pea ko e fakakaukau fakaʻosi. ʻUluaki ko e aʻusia ko ē ʻa Lute. Naʻa ne fou mai ai, naʻa ne tatali he ʻuliʻuli ʻo e pō. Pea ko hono ua leva, kuo hiki ia pea mei he tuʻunga ʻo e taʻeʻiloa ki he taupotaha, kuo ne hoko ko e uaifi kia Poasi. Pea ko e fakaʻosi leva, veesi 14 ki hono veesi 22 ʻo e vahe ko ia hono fā. Pea naʻa ke fanongo he ʻoku lau atu ia. Ko ia ia e tāpuaki. Kuo hoko eni ko e fakafetaʻi. ʻOku fakaʻosi ʻaki ʻa e tohi ko eni ʻa Lute, pea mei he māʻulalo taha ʻo ʻalu ai pē ʻi he māʻolunga taha. Fāmili, houʻeiki fanongo, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e tuʻunga ʻoku aʻu ki ai hoʻo moʻui. Mahalo pē ʻoku ʻalu ia ki he kovi, ʻoku ke fakatokangaʻi naʻa ʻoku toe ʻalu ia ke ʻalu ki he kovi ange. Ko e Lute koe. Pe ko e Naomi nai koe. Kae fakatokangaʻi ange he veesi 14. Naʻe pehē ʻe he kau fefine kia Naomi, fakafetaʻi kia Sihova, ʻa ia naʻe ʻikai tuku liʻaki koe taʻe ha ho kāinga. ʻOku kau ia he meʻa fakaloloma, pea mo e meʻa ʻi heʻetau nofo faka-Tonga. Ka faifai ange kuo heʻaki mai e lea ko eni, ko e tokotaha ko ē naʻe liʻaki. Pe ko e tokotaha au naʻe liʻaki, naʻe ʻikai haku kāinga pe ko ho kāinga. Ko eni e lea ʻe he kau fefine kia Naomi, fakafetaʻi kia Sihova, naʻe ʻikai liʻaki koe ʻo ʻikai ha, pe ko e tokotaha au naʻe liʻaki, naʻe ʻikai haku kāinga. Lea ʻoku ongo. Lea ʻoku uhu ki ha taha pē, ka tō mei ai e lea ko eni. Liʻaki. Ko e tokotaha liʻaki. Hala mo ho kāinga. Fakafetaʻi. Ko e kāinga pē ʻe taha ʻoku fiemaʻu ke ke fiemaʻu pea u fiemaʻu. Ko e kāinga ko ia ko hoʻo maʻu pē ia, pe ko ʻeku maʻu pē ia, ʻoku ʻikai ke ta toe fiemaʻu ke tau ʻi ha kāinga. ʻOku ke fiemaʻu nai e kāinga ko eni? ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e tuʻunga ʻoku aʻu ki ai hoʻo moʻui. Ka ʻoku talaloto ʻa e ʻaposetolo ko Paula, Loma vahe 8 veesi 35. Ko hai te ne fakamavahe kitautolu pea mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA e mahaki, ʻa e mamahi, ʻa e fakatanga, pe ko e honge, pe ko e telefua, pe ko e tuʻutāmaki, pe ko e heletā, pe aʻu hifo ai ki he fakamuimānoa, ʻi he veesi 39 ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻi ʻolunga pe ʻi heni, pe ko ha meʻa ʻe taha kuo fakatupu, te ne fakamavahe ai koe pea mo au pea mei he ʻofa ʻa Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ha liʻaki koe. ʻOku ʻikai ko ha liʻaki au. ʻIo, naʻe liʻaki kitaua ia ʻe he tēvolo, ʻe Sētane. He naʻe haʻu ia ʻo ne fakaʻali mai e meʻa ngali, ko ʻene palani ia te ta tuʻumālie, te ta maʻu e fiefia. Pea hili ange ko ia, ko e hili pē ʻeta tō ki he angahala, pea hanga ʻe he tēvolo ʻo liʻaki koe pea mo au. Kae fakafetaʻi, naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe mahuʻingaʻia pē ia koe pea mo au. Pea hifo mai ʻo ne ʻave koe pea mo au mei he taʻeʻiloa, ʻo ʻave pē ʻo hiliō ʻi he māʻolunga taha. Ko e fehuʻi, kapau ko e ʻatunga e ʻofa tulimui ʻa e ʻOtua kiate au, ko hai nai ʻoku totonu ke haʻana ʻeku fakafetaʻi pea mo ʻeku fakamālō? ʻIkai nai ʻoku totonu ke ʻoange pē kiate ia e fakafetaʻi pea mo e fakamālō? Fakahā vahe 4 veesi 11, ʻoku taau mo koe ʻe ʻEiki, ke ke maʻu ʻa e fakaʻapaʻapa mo e ongoongolelei mo e mafimafi. ʻIkai pē kiate ia ha taha ia ʻe taau ke toe maʻu ʻa e fakafetaʻi. Ko e hā nai hono ʻuhinga? He ko ʻeku moʻui mo hoʻo moʻui, ko e kelesi. Ko e kelesi pē ia ʻa e ʻOtua. Veesi 15 ki hono 22, fakaʻosi ʻaki. ʻOku talanoa ki he tāpuaki ko eni, ki he tama, pe ko e foha, naʻe fanauʻi ia kia Lute pea mo Poasi. Naʻe hingoa eni ko ʻŌpeti, ko e ʻuhinga e ʻŌpeti, ko e ʻuhinga ia ko e worship, ko e lotu, pe ko e fakafetaʻi. Fakatokangaʻi ange ʻa e tuʻunga naʻe ʻi ai ko ē ʻa Lute. He ko hai naʻa ne teitei pehē ʻe aʻu ki he tuʻunga ko eni. Ka naʻe ʻoange ʻe he foha ko eni, ʻa eni kuo fanauʻi kiate kinaua, ʻa e tuʻunga ke ne fāmili ai pea mo loto hēvani. Kapau te ke lau he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 1 pea mo e veesi hono 5, lau atu ai ʻa e tohi hohoko ko eni. Pea tupu ʻia Salimone ʻa Poasi ʻia Lēhapi, pea tupu ʻia Poasi ʻa ʻŌpeti ʻia Lute, pea tupu ʻia ʻŌpeti ʻa Sese. Pea ke lau hifo ai, ʻoku ʻalu ai, pea tupu ai ʻa Tēvita, pea ko e hako eni ʻo e fakamoʻui. ʻI he tamasiʻi ko eni naʻe fanauʻi kia Poasi pea mo Lute. Pea hoko ai e tamasiʻi ko eni ke fakafetuʻutaki ai ʻa Lute, ʻa ia ko ē naʻe haʻu pea mei Moape, ʻa Lute, ʻa ia ko ē ko e uitou, ʻa Lute, ʻa ia ko ē ko e paea, ʻa Lute, ʻa ia ko ē ko e masiva taha ia ʻi he ʻātakai ko eni. Pea hoko ai ʻa e tamasiʻi ko eni ke ʻave ai ia ke ne kāinga ia pea mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e hohoko eni ʻo hoko mei ai ʻa e hako ʻo Tēvita ko e fakamoʻui ki māmani. Pea ko ia pē te ne maʻu ʻa e ʻalo pe ko e tamasiʻi ko eni, ko ia ia te ne maʻu ʻa e moʻui. 1 Sione vahe 5 veesi 12. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu mo e moʻui. Pea ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. Ko e tukufakaholo mai eni pea meia ʻŌpeti. Ko e talanoa ia kia Lute pea mo Poasi, fakamāmani. Ko e fehuʻi, naʻe ʻi ai pea mo e ʻAlo fakalangi, ko ia ʻoku ne ʻave koe pea mo au ke ta kāinga ai pea mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e fehuʻi ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ke maʻu nai ʻa e tamasiʻi ko eni? ʻOku ke maʻu nai ʻa e foha ko eni? ʻOku ke maʻu nai ʻa e ʻAlo ko eni? He ko hoʻo maʻu pē ʻa e ʻAlo ko eni ʻo e Poasi fakalangi, ko hoʻo fāmili ia pea mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Fakaʻuta ange, hala ʻataʻatā haʻata kākunga ʻe taha, haʻata meʻa ʻe taha ʻe fai, ke ta aʻu ai ki he tumutumu ko eni, pea mei he taʻeʻiloa ki he māʻolunga taha. Ko e fehuʻi ko ē ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ke u ʻilo au pe ko e hā e tuʻunga ʻoku aʻu ki ai hoʻo moʻui. Tau takitaha pē moʻona e palopalema pea mo e ngaahi faingataʻa he fonongaʻanga ko eni. Tuku muʻa ke u fakamanatu atu, ko e kelesi ʻa e ʻOtua te ne ʻave koe, tatau ai pē pe ko hai koe, tatau ai pē pe ko e hā au, ka te ne ʻave ha taha ʻoku ʻikai ʻiloa, pea mei he tuʻunga ʻoku ne ʻi ai, te ne liliu koe, liliu au, pea ʻave koe pea mei he taupotu taha, ʻo ʻave koe ki he māʻolunga taha. Pea ko e māʻolunga taha ko ia, ko hoʻo fāmili pea mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻIkai ke ʻi ai haʻata foʻi kākunga ʻe taha ki ai. Ka ko e kelesi ʻa e ʻOtua te ne ʻave koe pea mei he taʻeʻiloa ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Fakaʻosi ʻaki ʻa e lau ʻa e punake ko eni. Ko ʻene talanoa talaloto eni ki heʻene moʻui. Pea ko eni pē ʻeku talaloto ki heʻeku moʻui. Ko eni pē talaloto ki he moʻui ʻa Lute. Pea ʻoku ou tui ko eni e talaloto kia koe pea mo au. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fiemaʻu, tuku muʻa ke ta haʻu ki he Poasi fakalangi. ʻOku pehē e lau ko eni ʻa e punake ko eni. Kapau te ke sio ki he kamataʻanga, ʻa e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa ʻeku moʻui, ko e mana fakaofo fai ʻe Sīsū kia au, ʻo u hoko ai he ʻaho ni ko e angahala hao he ʻofa. Ko e tau ʻoku pehē, ko e angahala au hao he ʻofa, tonu ke u mate ka naʻa ne fetongi au, ʻo u maʻu ai ʻa e moʻui he ʻofa ʻa Kalaisi. Fakafetaʻi ʻa e moʻui ni, ko e angahala hao heʻene ʻofa. ʻIo, fāmili, houʻeiki fanongo, ko e Poasi fakalangi te ne ʻave koe pea mei he taʻeʻiloa ki he māʻolunga taha. Fakatauange pē ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua pea mo ʻene folofola ʻi he efiafi ni. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻOku mau fakafetaʻi ʻEiki ʻuhinga ko e kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻOku ne hanga ʻo liliu ʻemau moʻui. Pea te ne hanga ʻo ʻave kimautolu, ko e hā kimautolu, pe ko hai kimautolu, tatau ai pē. Pea mo e tuʻunga ʻoku mau ʻi ai, ʻoku ʻikai ke pehē atu he kelesi ʻa e ʻOtua, ko e hā ha taha. Ka ʻoku aʻu atu e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ne hanga ʻo hiki kimautolu pea mei he māʻulalo taha. Pea ne hiki pē kimautolu ki he māʻolunga taha. Pea ko e māʻolunga taha ko ia, ko e ʻave kimautolu he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻO ʻave kimautolu ke mau hoko, ko e kau pilinisesi, ko e kau pilinisi, ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻEiki, fai tāpuekina e houʻeiki fanongo. Pea tuku muʻa ho nonga pea mo fiemālie. Ke ʻomi e tali fakafiemālie kiate kimautolu. Pea ʻoua muʻa naʻa ʻi ai ha taha. ʻOku ʻi ai ha taimi kuo ne fakakaukau ai kuo ngalo ʻi he ʻAfiona. Ko hoʻo tokanga ʻoku kei pau taha ange pē ia. Ko hoʻo maluʻi ko e sai taha pē ia. Pea ko e lelei taha hoʻo tokonaki pea maʻa kimautolu ʻEiki. Pea tāpuekina e houʻeiki fanongo ʻEiki. Tuku ʻa hoʻo kelesi mo ʻaloʻofa ke tutuku ia pea mo kimautolu. Mau kole ngaahi tāpuaki ni he kelesi pē ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo maʻu ʻa hoʻomo ʻaloʻofa ʻi he houʻeiki fanongo ʻoua naʻa heli, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, fakatauange pē naʻa mou maʻu ha efiafi lelei ʻi he efiafi ni, pea ʻoku ou talamonū atu ki he toenga e hala fononga. Fakatauange pē ke tau fononga pea mo e ʻOtua, pea tuku ki ai ke ne hanga ʻo tataki ʻetau fononga. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu.